Namaste, dear divine souls. Welcome to my channel, Divine Roshni. I'm going to transmit a light language for reuniting the two hearts of partners. Miana ro sunata sunata yatama sunata hamyam haterasa sunata kamyamo utamahaterasa shutamaterasa hamyam tamaterasa shutamateraka ansintamatera yama resimtamate yama hanata rasa tamata hanata hamyam matera sutamata matera kamyam tamata matra Matra tera sutta mata matra sa kamyam to matera ka hansinta matera ka kimya matera ka sushum to matera ka hansintimya resem sum to mata myana rasan sensem to matera ka hamyam to matera ka hansensem to matera ka kamyam to miturukum to mata mituruko wakam to Mituruko kamta mahasa shemta mata miturukom mata siyamaya hasumya hasa kina simyam mata sakina raso sutamata raso amtimyata ramo yom mata rama sasam mata rama mishun hasa myam mata rakahamya mahasa shushin mata sasira kamya na rotama sitamata rotama kamya mata rasutamata rama rasutamata kyana samyam mata kyana hamyam mata kyana ruma sasim timituroko sensem timituroko omyam tama Omyam tamatera so shitamatera kahansim tamatera ka otam tamatamyatera kahayam timitorosana Shiana sutamata shiana rakim tamata siana sutamata shiana matoro matoro to hayana sasem tamata hayanu kotum tamatera sesem tamatera sa ayana santamata ayana rikam tamata ayana votumo rasa shitim tamatera sa kem tamatera sa hansim tamatera mamotera samyam tamata motera rakam tamata motera hintama Himtamata rase, sasantamata rase, wakamtamata rase, kayamtamata rase, moshintamata rase, sushumtamata rase, kayamtama, wakamaha shamya, sasantamata yama shamyam tamahana rama, rutanyana rutanyana rama. Rutianata Ramyama Satam Tamata Ramyama Hasu Tamata Ramyama Ake Sasem Tamata Ake Rasim Tamata Ake Kayamo Shoshum Tamata Kayamo Oyam Tamata Kayamo Sake Susum Tamata Sake Hantumata Raso Hansun Tamata Rama Hansem Mata Hansun Tamata Rama Raka Hayam Tamata Kosu Omyam Tamata Kosu Hansen Timidir. Thank you, Divine, and thank you all.